Numidangi matamni Leina saksariba mamada onsen kina tapna kauri Ima Heehonbi saksana sana kumlai Kari no kaudrabasyo adumak hayo Leina pakna haiba ngamdi Mana haininglabasu adubu haidabadi yade khan tapna hairi Ima Hayengdi Krishna Germany Aishu Likon Sanaba yaugi Heehonbi machanupi mitkubi da fat yeng mitkubi su mamit paina mamadi yeng Heehonbi khoithumlaba wahaina nauthaduna kumlai afashaduna Yau imagidi karisu kaide Kumlakliba mamagi paukhumduda mitkhubidi mai hori Leina mamagi thajadaba paukhumduda mai thongmaka lamai Madi mi payurabani yaraklaroi khan Leina mamabu kauduna amukshu hairi Ima Likon Sanabada sena inaba piroldi nasadi amata laiti Imadagi Haiba nangdi Heehonbi na Setkhumlai Adumadi nang aingonda hairaklanu Nangi thokpa ngamnaba mingondagi waigera kaidawgega nang thokpa taw Nanaw nupi sune yaudaribanina Magi su sete indaba yaroi Aduga ne aingonda su pirol yamna laite Mitkubi mamon noi mamagi paukhumduda Leina masu ingna noi Karigi nokliba khangde maram khangde Thoiba madi masing kankri Mamagi paukhumduda Shimak na masu haigi yaw na masi Leinada onchen nokmi hairi Isigi naupa lairi sidi Isi na karigi mingondagi wairaga setkadoin Hayengmak kaithilda kaduna ne Isi na sena inaba lairuso Ay siyalpigi Mitkubi mamada kuzina si Ngangu haibagi ingit sutawri Leina nokfetaw na kumi Nangdi kadaidagi siyal na laidawriba Thoibana Aigi tungsinjaba siyal yamna lay Adu isida loina pigani Leina na amu Nang adum thamjaluda Isigidi wagan Likon bu yaurasu yaba yaudrasu yaba sibo Heehonbi su tanja sari khan mateng pangsilai Aduni Ariyambada siyal mangan bahongna de Adui sarukne atomba Nangi tungsinba siyaldo imada pirau Ay thamjanbige Thoiba sak tokpagi makut hamna kumai Thamjanbidrabasu yare Aidum thamjanjagi Heehonbi na Nangonda thamlabadi ariyambada siyal singdo mangdana tokpa tare ne Ay thambiga haibani ne Thoiba mamagi paukhum piramda haugatuna thokri Tanglaw Leina thienglaba matamni Leina famungda longni hipli Mamiti wisande Asum hiplambadagi tapna amuk hawalaktuna phami Nahan makhaidi famung sangbaga tumbana hanbani Ngasidi tumu haiba yade Phamlambadagi tapna kumtharaktuna Mallaba ambari ama lairibadugi manakta tapna sangsilaklaga thongdo hangdoi Ambari adugi khwaigi mathak ithang thangba kakhaldudagi Mallaba khudai amana yomlaba mayom ama lauthaduna mayomdo hangdoi Manungdudana yaurammi lamthang phi ama Thainagi mayek naibi machu thoktraba amaga Leina mapi ira thang phiduda munna yengi Makhutuna phiduda tapna nali Masildasu nasol pikna soli Ima Fi singdo puduna famung tamna lakli Wakai phi mallabadu tingthoktuna yengi Muat pra haidana muat padi muat amdi Matai oirap kharadi segairamle phido Phanik mayek naibi Mukak lay masu ayawba mallabadu amuk tingthoklaga yengi Adusu uchina sikpagi mahut mafam ahumuk layrami Leina shorama sangna hontok Phanekto famungda thangamlaga Faklangda thietuna thamliba Yetumga langadu lawba changai Thietliba yetumadu hek paibaga Nipi amagi nungsiraba khonjelna Isai saglak libadu Leina mana tari
Yitum longge torambadu tukli hairaga faklangda manakong napsinduna munna taduna lairi. Khonjela du sulepte adumak isay sakli. Leina wakhalda tuminna khali. Kanabu oiriba thenglaba ahingsida isay sakli basiba. Mapang kaina khrabisu mali. Isay mayekse aibu thuklaga yengusirane. Ngayak asung wakhal khalambadagi magi kada thaliba larten do paikhatlaraduna mamang thong tamna thorakli. Thongi porondo sattuna mapalda thoklakli. Makhuda pairiba larten ni mairiduna ngana laikhattuna akoibado koyeng yeng. Khonjeldugi maikai thiri. Isaidu sulepa laiti adumak nungsina sakli. Kona thangdadi khangba ngamli. Tarakliba khonjeldugi maikaido Leina mangoldagi komtha. Makhoi thongal mayada hoba sanarai pambi singdugi manak tamna makhongdu tafing thangduna lakli. Tarakliba khonjeldusu sanarai pambi hauriba adomdagini. Leina na mamit mangna uri. Nupi amana fugaina jabon chatliba sanarai pambi marakta mamaina makha on tung on thok phamduna isai saklibadu. Leina Kari sukhanda tapna kawi. Kana oirabano asuk ningba kaina maphamsida phamduna isai saklibi nahakpo. Khomlakte nipido. Adubu saklambi isai dudi adumak lepkri. Leina nipi asina magi pakhum piraktabasida amukshu hangai. Kari mingau kaugani haiba khangjadri. Sabandadi lenga mali. Ita haina hekte kaujaragi. Ita abu Kari ming kaubage. Ay khangjaba yagadra. Adusu khumlakti. Leina masu Kari lai sanglabanu khangdi. Nipi sigi saktambu yengba mak khang phau phaurakli. Magi pakum amatasu piraktabaga nipi aduna famlibadugi manak tamna tapna sangsilai. Nipi adugi masa soki haidana hek tawbaga tunglomdagi thoibana khangkau kaurai. Ise kayoribano ahingsida adusu sanari maraktuda. Leina ikhang khangna tung phat onthoklaga khomai. Thoibana kayoragi ise. Leina tunglomda makhut thinna hairi. Tu sida nupiyama. Thoiba masigi tungda phat yengi aduga. Kanai nupino kanam laitena. Leina summa tung onthoktuna yengi adubu kanashu leiramdri. Leina ngakna Karino hausikta nipiyama sida leiramani isai saklaga. Thoiba machigi waduda noklaga hairi. Kaidai nupino daisi asuk theglakan sida adusu aikhoi sanarai marak sida ise nang aureko. Leina na asengmane thoiba nang isebu thajadabra. Thoiba na amuk hoisi lao sanglasi matamse thenglabani. Leina wa makha ta khidre sanarai pambi maraktagi thoklaga yum tamna changai tungdana thoiba. Chatna wakaldadi khalli chamamnana. Hausikta aigi mangda phamduna leiramani piduna tung onthokpada leiramdrabasibu karino. Aigi wakhalna sagatuna nipidubu uribra. Uri haina khallasi khonjelduna kanagi. Wakhal khanna mayum changlakli. Mamang thongadu longe tawbaga magi tungda lakhiba maupa thoibadi leiramdri. Mahak tamak oiramli imung changlaklibato. Leina handak mukti masa pumbatu khangsung sungki. Thonglon gi taurambadu tukli hairaga makhuda pairiba lartendu chena pai mapalu thoklaktuna maning maya koyeng yengi. Adubu udi magi maupa thoiba leiti uba fangdi. Leina mapi tarabani pakhatpana Mahak mapanda thiba yaba thiramlaba matungda imungda amuk prap changlaklaga mupagi kada changlakle hairaga mupani hippa phamung adugi kangkhaldo haidoktuna leibra haidani yengi.
thoiba madi isi sina nakhokuna tomlami Leina madi ngakpana loiri mangonda thokliba si karino khanbada mahak leitapam khangdri ngasai mangonda isi haina nokmi kaurakhiba maupaga manaba saktamduna kana oidoriba khanpham khangdi masadu kiba suphauri maupabu ngehak yenglamle hairaga kadudagi thorakle hairaga mana lonsilamdraba mamang thong adu tapna amuk laklaga thongno tapna thingjalli mana thong hek tingkhibaga mangongi saijinda lotuna leiramba senglaigi thawaidu thoibagi saklonda thoglakle hairaga lon khiba thongduda munna yengi ashum munna yenglambadagi masil singlap nokfe tawramlaga amuk saijin mathaktuda sathoktuna laikri ahingi matam suloi khiduna nong sungailakli Yahu thiengmada lamba laitabi mitkhubi ngasidi kari laibu sanglabano khangdi yahu onthokna ngankri Lainadi ingangakli yahu ngali haidana thabai ingkhang tawsingi haibagi wakhaldi mitkhubi da laiti magi thokpa khuchin phengduna lai ngasidi Laina sa khak tamak thonglamli ensangdi thonglamda mayumdagi thoklakli hairaga lambida sija ngaiduna lai sijaju ikoida kaithelda punanaba potyom thayom mayamama buduna lakli sija Laina de yeng noklaga hai onthok na ngalida nati nangbu saka thonglamlabro Laina na thonglamle ine ensangdi thonglamdri sija makhuta pairakpa khaw mayomama Laina da pina hairi Se, mayom si matang pairau. Ini lumba na yadre. Laina pirak liba khawdo lawdo na mana oina paibi. Si jamadi amuk shumakha tarai. Ado nangbo thabak salamdai hobe sak hek thonglam liba dubu. Wadro. Nanaw no piya dubu thongan ba yadra niya. Nama shulairi. Laina kumpham khangdi. Makhoi imungi wa laikai na kaya khangdi. Si jamana su khangdi aduna bo hanglibani khumdabadi yade Laina tapna kumlai ima su kaithel satpanina sak thongba ngamdi ahalga oiselakpanina aikhoi mitkhubi su sai ensang thongba yamna haiti aduna aina dum thonglida sijana adubu ba nang suna thau satlibani nanaw nupidu su haiti haibaduna yabro Thabak khudingmak hairaga amatta poglakpa nate nya loinamak tamsingadabani inyadina nangna ingtham tha sida nato sumang humang kabadu yengba nungaite nya Laina khumludre Mahak khumpham khangkhidri sijana wa kaya ngangli Laina na tomin tari khumba yaba matangda khum anido wari dauduna lakpana hauren pandon yori Sija hidagi kumthai Lainana ine horendi inena atopa hi amada oina yaurakpa yagadra sijana amu thabak leibro nangbo Laina ikairap tauna khum laiye sijana kaishu kaide thabak leirabadinya ine atopa da yauraklagi adudi ine kaithel mai kai panglage ko Laina makok nomi Mashukuina panthada mayum lomda hidu honduna lakli somdana henbi isau kanna langli imungi mi pumba magi isau da laifam chapam khangnadri henbi madi ngangli singli puthoka makhai mangono de lipli hairaga mathibong sa khak thonglamnaga ensang sina kanana thongni thamlanglibano ne aisu kaithel chatkani khanglibani magi se tawgi yauna tawba ma yauri masi pharoidongni Mama duna pokpani haibada chap hek chanai imungda onsin amuk hai mikhubiya imagi bema mikhui ma su tikattana lauduna khumai ho karino ai thabak tawriye pangkauda kawi kainu khangdemne henbina nangi khojinda kona phengu imagi phanek hongnaba amata puthorau ai iru lujage sesai puthorau mikhubina amuk hongamjadre laurula amuk thaudadrabasu ai sangde henbi sauna machada serei hai nang masu aina luna tawrena ithakage khalakanu ne
ใจหลักนี่ก็มิดคูบิสาวนะมุรุมรุมชนมามากิพันเอกปูตุนะทกเลยไอเช่อีมุงสิกิมินายนี่มวยนะขลิสิสาวล้างลังนะทอรักละกาพันเอกาโตมาขาดบอมลาวนะท่าดารำละกาอีมุงดะสาวนายนะจังครีเห็นบีสังครีบมาจ่าดีเองมาชูสาวรับนะมุรุมรุมโซเลยมาชูพารุยดาวรีมาพาลาวินเนียไอบุโอลิเช่ngang na makada tari ba panek tu kun kat laga maning lom da changi to baga laina na tafing thongal digi changlak liba to ubada set ke tawram ba to chap lepi makhwang me laga sauna sangak liba laina de yeng tu na laikri laina ma uri mama na mangon da sauna yeng liba to ma de ki kri mama gi mit yeng do kina changlak pana mangol karakli henbi na Sanai bi ma sanai bi ma khoi di en sang ga thonglam pote ne Leina mama da hangkat ni yeng bangam da mama idu luk thad na kumai ini si ja thelu bani ima yam na ngan badu da halak laga thongge taw bani Hindi na amuk yam thuna thonglo cho ai kai thel ngana cha tori bani ai na kai thel sepa nang na ba sak pija ga da bani Leina tap na khumi hoi ma Henbi na amuk. Aduga ngarang na hangi sel ay ngon pisilati. Ibi ma, nang si tak na dringay kang de niya. Ay bu, nang sibu karam na ngang na sige ya. Imong siya, nang ay napuba ni si hek kawa mali niya. Ay kanganda naranay itong sinaba hek tetawi. Nang ama, hayro lagasu kawa ni hek na mahayba. Leina kumdi, tumin na hoy may hayramda imong da sangkraga. Sel khara pudu na amuk thorakli hairaga mama da pirami henbi laina dagi sel singdo ta mundu na lauri hairaga hairi si khatra laina na henbi sel asoi ba singdo masingthi laina di kuina lairamda imung sangdo na ensang thong na ba siam sakri ashom dana pakhang nupi thi khangda ba ani sisu wari kana tauri ningthiam na Itaw, horen di kara nana sa siko. Ngan ba kumdi, tomin magi koi shokli. Ning tiyam na amo, ay budi nandra ba suyab. Ado da itaw di kara nana chala ning hinataw na. Kana kang ba, horen mi hela praswa. Ngan ba nok laga wadut, tok on tok laga kumai. Hoy ni itaw, no imana mamaw da taw layra bani. Nupi tiba yari niya. Itaw, nga si mi hela kani hayba nina niya. Ay noy ma da pausitam lagi noy ma di pausita ba da haraw nu loirani ning tiem na hay kreda itaw na wa unthok pa dia ay na hay ba di nang bu hayraga nang horel tharo sangwina namai pairagi alak labadi kanthok ba ngamgadro ngan ba suk laga hayrei itaw unthok na hainaro do ida nangi tharo sangwido palakanu ne ay madugi nupido yamna hainadi ay horel likol sanabaga yaw ba talabani Mahayaw ni kanbada ning tiyam nok laga nang na hainada bagi wani niya mana di nang si hui na kaino pambugum yam na pamjakraba ngan bana itaw nang yum hangi hankro ay khoi singi hang gyan ta na sophoge ning tiyam waga makha ta jakhidri ma sumagi khoi chokri nang thilgi matamni Leina sak tokpadagi pholakpa magi fido hausik tada loibada ngairi Masyado waraduna tingli yangli pamli magi famangduda madi ngarang ahingi thawdok pumba ningsing ludrabani mathaw mayam sina adabu hausik thabak loiraklaba matam sida ma khangning ningsing lakpada masyado swai lawi tumin wakhalda sukhal taibang midi oiraroi isay sagli binipidusu Taibang mi mandi. Taibang mi oiragabu. Migi inkolda atheng bada isay sakba haunadi. Aibu imada hairaga lai khoiram hansira. Lai phataba soidana oigani. Ashum na manglingai thoiba changlak laga hairei. Ise kaidori banu. Leina ikhang na thong adom na phat yeng laga khumai. Phi se photlam bani. Thoibana. Loirabo Leina na amuk
Loire. Thoibana. Adudi lao. Leina chamamnan hangi. Kadaidano. Thoibana. Lakte lao ba. Thinkibana hankrani. Leina khumludri phamlamadagi haugat thoibagi matung inarai. Thoiba makhuta kati yamashu pairi. Masibu maning ngadom puraktuna masigi punduna talaiba samlang singdo thoibana samboldo thadoi. Leina ingangang hairi. Kaigino thoiba isigi sam thaduk libadia. Thoiba masigi soina tariba kwang hena sanga masamdu de yenglaga nokmi hairi. Saidon kapige tawani isigi. Leina noklaga. Saidon haiba. Thoibana. Isega lenga oibani pisingdi. Saidon loina makai. Isesu saidon kaklabadi yamna phajagani. Leina nokmi hairi. Thaina babana kaklambani. Adudagi ngasi phauba samse kakpa pamudana kaktribasini. Thoibana. Hoi ado ngasidi aina mu kapiragi. Singi suphutlabani. Sam kakpa loiragane lujanaba. Leina ye ludri maupana saidon kaklibaduda. Masu adum yari. Thoiba masigi mamangi samlangdo nap lauduna kakpa hawi. Nipa oijerabasu onthokna haikre haina kakre. Thoibi saidon gum masigi samlangdo phajana kakpiri. Loire hairaga sagel Mingsel puthokduna machide yengalli. Thoibana Phajarese Moirang thoibidagisu isene helida haujikti yamna phajakrese. Leina noksai mawagi waduda. Anidogi mataudu mangol machidagi mangak septhadana lotni yengliba mitkubidi machilda sauna murum soli. Hek pokminariba masi aibudunya selakpisina hena lumna khankrenya ngambido ko ibema nangna ngambase. Nangna yumsida kuina lairabadi ay thawai sakpa sumhelakadauri. Baba lairingayda sumangai aibudi mahaki nupi atonbisina selakpa masanupisina hena lumna tawkhibani. Nangna aingondagi ipa sumunkibani. Adubudi nang yumsida kayam kuina laiba ngambano do yenge. Asumna matamna sum haukibana. Numidang wayam yawrakli. Laikai laisabi pumba irang langnay. Sagel Mingsel mamangdagi hentoknadi. Amana amadagi yennaba maki siemnaba hotnay. Maraksida thoibi sanasu yauri. Mamangangbi sanasu machagi awad apayeng machana keba yengli. Somdo sumit kubi maki siemli. Mini hen kiba yade kan Leisabi thadana henbidi kaithialdagi kumlakri haujikpau. Leina mana yumgi thabak tauringai kebagi matam phangdi. Haujiksu sakum mangda ensang kanna semli. Masamdusu ngasidi thadokli punchandi. Tanjaduda maupani pa thoiba sakumda changlai. Ise nanglo siloro sakto ai thongbiragi. Imasu haujik phawwa halaktri. Leinana. Yanida nang hairoi aidum thongge. Thoibana amuk. Ise yaimasu thaba inkhangsi khara tawminarabadi phagadaban. Isiesu Likon yawgani khangliban. Leina mitkubi takragani pakhat maupada hai. Ibunga isiesum tawgi nang adum na haiganu. Nasi yai matarabadi nangonda amuk ngangbirani. Adaida ngangna laidu sarukne. Isiene ensang semlibase nang sukhara mateng panglao. Isie sakse prap loisengi. Thoibasu sangsinduna masigi mateng pangpi. Ensang semba yaukshili. Sak loiramdai mama henbi suhalakli. Leina mama gi kada sanglaklaga tapna hai. Ima sakti loire thirora. Henbi kaithial satlubugi fido hongtok na mamit paini yengduna kumlai. Asuk ngalisida sak charage rai. Ibiyama nangsi tanjamenja ontok na khangkidreda ko. Leina itap tapna amuk suhairei. Aisu satlage tauba. Aduda imaga thoibabugi sak. Henbi khon wang na hairei. Ho setkadaba nang adum chatkro.
ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯥꯍꯧꯔꯒꯦ Leina khumludre mamagi kaadagi thoglaknaga magi kaada changlaktuna hobe hobe mafi loishalli Manau nupidi ngasaina chatkhrabani maga ngairamba natti Resan purit khara halliba ango machuda khuning yawa ama lichalli mana ningthina photuna thamlamba phanektu machu seseli Sengtak tawbi khwangduda mallaba masu sitharaba phanek mapa naibi aduna tangjabado enadum phajjakri Wakhai phi atia masuda mapan amuwan hakpado masade insalli kuchu thoini hena panbi Leina dadi setpa khuding ipakta pakjakri Phi setpa loiraba matungda Mingsel mamangda lep Malem Leisa khajik lauraga laipakta kit nami Thoina ahen ba yeksindi mama ido loire loisenba Magi kaadagi thoglakle hairaga mama gi nakta sanglaklaga hairei Ima aisa charukhigi Henbi khumlakti maiphuda mai tektuna lai Leina su paukhum ngairudre thengsilakpana ma su sananaba mapalda thoglakle Shumang mataida likna saliba angang masugi sandramukh yadugi manaktam na sangsin ka hena saung na saliba makhanduna khubak ahum lakhu layado fathi aduga napada satchinkri Imongdagi thoglakpa thoibana macheda hairi Ngasaidigi aina ningsingdaba ama lei haisidi nasom oiram ledana aidi kauri isigi nasom chinnaba semgi khalamlibani Leina momon nokna khomai ado thoiba ise thengli mi pum namak loina laknaramlani haita mang airamlani ise satlagi nang imaga phachana leiminaramuko si haiduna Leina thonga lomda thokpa hoi thoibana ise ai thinge mamsumam lei Leina chana doma khumlai asuk nakli sibu ai tomta dom chatke nangwana bani Thoibana amuk Adoise Thaumai sidi pukhuo Leinana Thabal yamna phai Thaumai du pudrabasu yareda Thoiba khumludre shumangda lep machena satkhiba mai kayadomda yengduna lephauri Leina su sensatuna Likon sanaphamadomda lakli Shomda sunganba machilda prokson Fijon aduga masu Likon sanaphamadomda makhongdu tafing thangduna lai Musigi ningthem haiba paluman base Ngayakta ngayu irujarakigi hairaga ngaingamdana tominna hurana chenkhibani se Asina Likon sanaphamda nipi mayamga onsinadana maya higalamdoini se haina khanglabani ngangna Likon sanapham yumadugi thongal hek kansilakpaga Nipi amagi hek waisinaruri Ayoima Nganba makhada turiba nipi dugi nakta sangsin Masu nipi dugi nakta phamtha pakhat hanglai Sokpro Leina maithong khajik suklaga khumi Sokteda naba khakni Leimaida tusinbagi Asi haidana makhutna leibakta namlaga tapna hawgatki Nganba masu hawgatke tawbaga Leimaida tariba sandramukhi abisak ado het ururi Makutuna lamduna leidubu khunkatli aduga mangda chatlibi nipi aduda yeng hairi Songina somali leise yaura amukta yengbiyo Leina tungfat onthoklaga napada makut aduna ta pairagi yauramdrabaduda nganbada yengai Nganba thabal mangaladuda Nipidugi saktamdu mayek sengna uba ngamdi Nipidugi manakta laktuna layadugu pirari Leina su tapna lausin oi thangba napada thechinkri Nganba madi Leina ni haiba khangba natti aduna khangnadaba mi amagumna hairi Likon sanaba yauba lakpa mali Leina su Nganba nokfe tawna hairi Aisuni Adudi punna sangmina krasi yabra Leina tapna khumai Kaidi Ani do wa ngangnada Likon sanaphamadomda punna sangmina rakli
Nganba madi magi oi thangbada chatliba nipiduda septha yengba lepti. Adubu ubadi fangdi samlang singduna kumjin khibana.